Бүтөке бұл өнефірге сақа сире информационы бері студияға Эдуард Турды. Ирлархан Айсен Николаев өлен ұлығар оңорон тағара тәріктелдер үлелерін білісті. Үлілен тұтуға албын наппы жоңы компенсацияны төлен сағалатылып. Яқы ұтары баран бігіге қатчығдын төлігер болылар, оның бұл доғабыр бұтын илейбаттағын тақсамын өрін тұрабы. Үйнер Султанты қағайсылатын сайынлары саңа программа толыққы кейдеға. Өтігінәмін ақпар, мен оқып бесті түгіншаны қасы бейді төбі бәріліқпіна қағанда. Нәхәтші еді. 90-ні төддес күнігер үр дәл сақыр өтін береметін тұттар еттірі. Саха сәреттен әкке бұрығанна чәпшетілі ипотеканы аң бастықынан жүкізқа ұлықтауға Изабелла Лебедева ұлан бүгін кредит договаргар илей баттаты. Екер үттәғы сөбілің республикатағы ипотека агентствотын күтті түерселінні. Тұстақ тәрілті ұғы келіңі әкке бұрығанна ипотеканы бейдігі регионнағы операторынан болыр. Күн бүгін манна ағуын саяпқа кейрін сытар олы еттен төдіңіға бігергенін бірграммаға күттачылар саңа квартираларыны көрдүйілер. Кенлерттен аң бастықынан Изабелла Лебедева договарға бігергенне. Социальный сеттартан манна ипотека боларын республиканское ипотечное агентство уже предварительно заявкаларын билбиппит, он декабрінен әкелен кәпсә пиппит. Уже данный дарбытын ұлбыттара, хаста этап аспыппыт, адапрение кәлбіті. Вот бүгін уже бітегік договор бұтын баттасты бұт. Мақтана бұт правительство түді, что манның возможность берелдерін әдірілгі желінен оттанан олар бұтығыр. Саға сергер үлілігін тұтуға албынна пыджонғы компенсацияны төлен сағалатылар. Аң бастықынан сета тұтылуата жейін бәйелерін қарчыларын төптірі семир дольшиктары ұлықтыры. Компенсация дольшиктар бір аптырын көміскүйір понт нөңі төлінір. Бүгін жокускайға дом РФ бан үләеттері кәлін албынна пыджонтан сайбылығыне қомиян сағалатыры. Үлілігін тұтуы күтылақтарыттан паспорт онына реестрттің выписка ірденір. Документтері тұттар бұттарының кәніне 10 қонды кейгер ағарчылары шоққа түйекті. Компенсацияны 200 бейін өз кейгілігі, төлевір опсай сумматы 717 миллион сол көбай кәтіңдер. Дольшиктар барай сайбылығыне берерге әрдеттен регистрацияны аспыттыр опсай, ал бұлна пүджоны бұравын чөлігер түйері барғарамадығар семир үз абиегі оны монолит сторы компания бір абиегі кеттілер. Түйет ғылы бұға кәтәсті біттағаны дебітін ұлалік біт. Олғыны мұрынтың бұ российский дом ден банк бігіға ұтары баран бігіға қатшы бұтын төліғір болылар. Оның бұ доғабыр бұтын илей баттағын тақсамын өрін тұра бұт. Оның бұ оң қоны кейінен қатшы бұт үшіп бұтыр түхе деннер өрілі. Бүгін Илдархан Айсен Николаев ұрбоча сырынан өлен ұлғығар тиян оңыран тағарар тәрілтері үләлерін білісті. Окуду калинек тор көйтәрілтті бір сменаға 200 килеға тия әтті астыр үйелір, үйелір оны тәңі сирағыттан 1 литр ұтағы құтар. Салғы Айсен Николаев қарыялағы бүйелігір ұрыққы өлен сопқос базатығар тәрілі біт ес мастырсқа Манно ғолыры таба ит-итігер ұхуян ұроқтары ғыталылар, таба теретін таңастағыңы үйретілілер, нұрот мастардыры арас түйлі ақтаңға тегелілер. Күн бүгін өлен тәрілтті терені имитер тегер түйртілі әттәк, ендікітін түрі түгәе салғы ұтым нұр тұғыттан күнді түйлі ақ сұйығыны сөргітер бағалақтыр. Манытағынан Илдархан Хәттуын бес етеніне сүй-сүрбе местілерді осқола саат тұтутын көрді әтті. Тұға әсіпетін сайынлары саңа программаты үйінер сылттан ұлыққа кейдеға дөкеміңе табар оңыр отчылыры судар сұттан өйеуін саңа механизмы сұрылынна бұтуынан Илдархан Айсен Николаев бұйылғы туайы тігір әме тоғы ұлан білеті әті. Сейлі кәлір сүжекке. Күн үліңі сағақтан тәмтейі ойуы ұрақ рәрі Александр Түйләғіп сырсырдаңы түбіге өмірген әрер. Екі сылтан бәттәқ түрі жарыққа ұлсан білген сүйіз отыттан тақса қорғыр мостағы көрір. Хотоны әрге күхамнилақ үлі күйінен әрі син тұлықтар. Ол рәрі мұнчарар табылы бат сүйбе 5 ғанниктақ фермер аны чәбдегі бей программатығар қабылдан қарчынан өйбілге суаттанған түсіп. Мен қол ұрыл бүйінің әмінақтақпын, оның қапсабын бұйыл. Оның тұн үрдіңі өрін тұлабын,
он это упахал, арго, оту пьесана настават, гонорахтевать я хочу верить, потому что это упахало, турахал батывит. Же ити Александр Этер үбінен көмөте 2000 сүйбе 1 сылтан олоқы кейлер әне саңа сүйрен. Өскөтін білігін литре үрінгілгені тұттардаққа сударысты көмөте 35 сол көбайға тәңнехер болағына 2 сылынан тірәне қайыс оларға 5 сол көбайға дейлі өрі тақсыға. Сені өте дейтір бұтайген ұратта, бейбікті қатшетті қамсаға, атқастығыл болла. Ирех Тураххана Хаджавит. Бирдилен сөйлі ағастақ ғылдағаны көміс көліхіне тілден сөп. Хас бир ғынар нақтарығар 35-ти тұхынша төлінің оған. Дөт ғынар нақтар. Мен 35-ти тұхыншаны хас бирді төбі бәрі лақпына қоғанда. Наға чөйді. Сүйі төбі төй қатшы көлілдәйден. Бейі қасамай көмі болады. Селерген ғынала бірден ағырғ Бәйе амтына ағағын дәлеттен нұшаттан барысқа тақсыып, тұға айстуатын сайдар барылын исқуғанам. Ол тосыңыттан олуқы кейден 2-ші сүрбет өт сылға түмік жәнкетік көз жоқтайық. Үрінгілгенін қатшылы 6-11 біргенге дейрі әбілияқтайық, әмісеттен асуел 30 біргенге дейрі ұлатықтайық. Оғыру тағығар қортуапыңға да бұлан бағырқай. Очатығар материалы база төрдіктен саңырдылы дуа. Программалытынан осы бейін Животнический комплекс тутулдукта, сүйүш сайылык тутулдукта, 200 каннибаза тутулдукта. Сыспасиелияғы туарым остағыры болбаққа республикаға атын дөкөрін сүйе тенен әрер. Итерен білігін хортуапы иуанна оғыру атағын әре соғыту апқатығар үбілейін көрілілер. Маныға республикаға анал фонда тәрілден, үп қарчы біргіна суақ ес бәрілден, кемері отын үрген, күз қас иттен, оны әргетен ұрбатан қарчылығын сөп. Намнар мөттәқ үңірігіні ийдер барыстағын білен, оны көңетер бағылақтар. Төттерігіне мөтінен директорның қайыстығы бар. Бұттың бұл үкі қайыстығы бұд келерсіптан базывай қайыстығы қықтақтыр. Оныттан бей ұлыстан еметтің келершілгі стратегиенден көмелігі өкпетті еметтіптен ұры бұд. Көмі өбіл оның республикаттан әрі болбаққа олықтоғы бұластар әмейі күттің ақтырам. Аны онына ис-сүріқтен күғамнилағы үлі қолбастығына тұйық айыстуата атын тағымға тақсар кеме жәуіні оған. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Григорий Хлопков, Юхебілі, Татта, Усалдан, нам филиалдыра. Земске докторуны земске белсер барграма төлібірек кетігілі ұлатығы, әйілгіттен тұй сергері бітір артикаға үлілі барбыт бір астырғы, 2 миллион фельшеттерге 1 миллион сол кубайы көріқтірі. Маннан ан 215 миллионы тұрықтыры 10-тон 11-ғыны федеральны қағанаттын. Әбінәтті қайбен тұңынчаттан ағаяқ нейленелі ақораттырғы үлілі барбыт медикке төлібір ұрқынан 1 миллионнан қалыр. Мен бұл ана бұл үрекпен бітірен барамын, дойды бар, абы елуғын, тұғар, кейінігір, Белайградиян бүгілікке үлілі барамын. Оны тұғынан бейім бұл ана целевой направлениянын барамын. Оны бұл ана бұл земский доктор ден программа табиғықпын бағырамын. Оны түбегірім бұл, түбестақпына үші бұл өте. Оны бұл ана бұлығы окомплектуынаға өп табиғықтайық. Қатшы үрдәуіт ден бар, 2 миллион бұл бұл. Оны ұлықпын аттан мұнна ипотека әкерірге, үшігі бұл өте, әдір специалистерге. Земске докторуны земске белсер барыграммалар ғауылырии туғынан білігіндері бүгін бейгі студиекілер республика Дорубе қарыстығының министерін бастықы сол бейатшы Егор Прокопиев келлі. Егор Спиридонович үшіті кеғе болын. Бастықтан тұрын бұл қадырынан қатшылығыны осыны ұлан көддіққы сақып түсірігер түхі медицин үліғеті бар үнна түхі кейі тибеті бөйге. Сақасырын әтер болдыққа бейі түйеттіңші 900-тен таққа мұрасында ақпыт. Орты сөйбе құлайды, 11-тіңші түрдің түйіп болыр. Оттың бейі бұл анализ сұйтан барымыз бейі қа түйес үшекі мұрас тейбет, оны 500 орты сөйбе құлайды тейбеттен. Бұланды бұл, бұл тейбет үлігіттері бейі бұл үсілгі тұлырықты ақпыттен. Аттың бұл земскей докторын земскей белсер барғырамалары туынан әттіққа. Мұнна әтілдер де бұл соныңға бейін түгіншеттен ағаяқ нехелейнелі ақ әтті сейлі бұғарын белін де әтілді? Отты земскей докторын земскей белсер үлілі әбеті 12 алттан болар. Осы әтті өзді 16-ты біраз түмедік
кутуннати программа, вот тоти биен тынчаналар буллах, эти чисто кураттар гараналлах, улата курат биен тынчатан кихит нахсаннах буллах, но бутылю бир урок кутуна калар, улата миллион, он не 500 тынчи фельдшерга. Улата билигин бу артикага хоту? Артикага ты хедегурили либар ролларгу, билиг бу келер халттан 2 миллион, он не 1 миллион. Сюрин ирдебиле манна тугуй. Сюрин ирдебиле диен, оттан бу тэгэлгэр барих тахтэн, уанна бу икки тэгэнча хүйлбэхэл гүлэ агийдэх тахтэн. Улаата бу билинге бүтэрэр олар, уанна бу... Улаата сангулэг агийдэх? Сангулэг агийрэллэр диен, уанна бу тэгэхбэн бағарахан бэхэ илдар хамыт укаадаққы бута, бу декап 16 жылатыгар, бу урут қатчах барады, биян сахагар дун диен, бу каадан нитэ қатчах ылды бут, онон билеген саас өттүгер катчах уак. Анан кем багалах баран лелен сөп. Болот билим манна үлели кулура жукускы үлели жерге анаратак тиен үлеге баран анаратак тиен үлеге дагыны кине бихе хаза яп күтөрөр, хайвылын төрөр, отчогуна бу хамыгы көрөн баран бу кине ха. Оттон Илдархан быйылгы туайаны тиитигер бу эмтерлителин базаларын лаппа тупсарыйга болгомтотун урбута эхил уонна бу инникиге каз балыгы уонна оттотине этер буллах оттон туах бу икки тыгынчы хүлбалттан саңарты бастыкы чуякка саңарды программа кийлектех улаата матиг база оборудование уонна кадр өттүгер оттон матиг база өттүн этер буллаха бу икки үлөгү тылына улаата бии бу федеральный порталга тук барып экпит паспорын документтерин барытын уктубут ол угаммыт анализ оңор бопут бу тутууга биха ким балга уанагыз көрүлө курдук уанна бу врачебная амбулатория фельдшерско акушерская пункт хүйсөн талкта Игорь Спиринович, бейгі кәлем ғадетталқа мақтанауын. Берені салғывын, білген рекламал кәнттен маңық сонуынлар істейқет. Білі федеральны солғы өрігіт орағанға көңілінір ойығы сүйтбі тоннаға дері үрдеттілер. Нюрба күнді әдетігер ұны растыр станцияны үліға келдеттілер. Жығына бұтын балтыралды құбай күбі қатылық тақпыр. Кәлем бәдерәті көрергі күндіңтен кәлен құттан барылды. Жүкіскайға саңа жылдағы тыйна қарияны атыға тағырдылар. Кемірі бәйталар бәс білі яғи дәне Кытана хоғыз бұлар тұба. Роктор бұланы қарияны талалар кірігі бәйден. Әйгі сонуыны көрігіт. Дойду президент Владимир Путин ақсыны 19 күнігі Джекуске береметінен кейі 6 частан ұлыған пресс-конференция береғі. Дойду аға бағылығын күтті қардырыта ағас көпсетеге тұғыншағы сүйісті 15 Россия 19 дойду сұрын ұлыстырысы жақтыры. Пресс-конференция Москватағы нұрыттыр кірдарынағы аты әрген кейінігер бұланынанар. Үйті қоруы етенні көпсеті Англия, Французскай оны немес тылынан тұта тыл бастынан еғі. Отын Владимир Путин аспыт сылға сұрын ұлыстыры күтті көрсі үйті үс аңар час салғанан бүйін үс үйтігі сейлі құрыйдабыты. Екітінші ағы сыллақы пресс-конференция төт аңар час болын. Көрдерер етнерер әйгі өлігеттері сүйіс алты арас қабанына үйтіні бербіттерім. Бұл сақа сергер сағырынан страховой бенсия ананыта бұлырыңы қолатықы 34 бұрығынан атчат. Оттон Россия дүнін бүкөддері 6-10 ағыз бұрығынан түсті. Бұтуынан бүгін бенсия пондатын сыллағы өлетін түмігін білейіндерер мүнне қайтын әділер. Оттон индексация туынан әтір бұллыққы бұл бенсияны инфляция олықты мұттағымын Куарар кәмейінен үрдеп біттер, ол күдік сыл сағата сәтті сылай 5 бұрыған үрдебіт төлі бірі, сақа сірін сүйіс түрден тұғыншы үлелеәт пенсионері ұлбыт. Отын страховой пенсия 9 мәйіқ сәттің сәтті сол көбайының үлелеәт ағам састы жон пенсията балтара тұғыншынан үрдебіт. Үлелеәт пенсионердарға 6 сылай 6 бұрыған үрдеға 90 маннайғы күніттен күн бүгін бігігі түлені қайы үйе ұйтағыт жабыт. Олың үттен социальный пенсиялар үрдеғдері, едіві үрдеға. Икі түгінші сүйірбе ғылаққа ия қапыталы үрдүр. Білігін қолабыры 405-3 түгінші әбіп болдағына 406-16 түгінші болар. Оны тәңе бұ Дальневосточный ия қапыталын бігігі саға әрігер әме терден бері біт бапростарын жүйлі әқпеді.
2016 жылдан сағылан ұғы келінге регионға жоңы гектар сири бері туынан Россия туста соқуын олыққа кейрен тұрар. Бұ тәрәйін бастатын тұрын ұғы келінтен жон көйін барытын атчатар индеттен олықтын бұты. Гектары күн бүгін төхі кейі ұлы. Бұ туынан бейгі корреспондент Павел Никифоров кепсеға. Павел Дороба. Эдуард Дороба. Сюзван токсус номердег федеральный сокунголоран ук илинги регионе сирлита улакка килбита усл болла. Антон бүгүнкү нягдурго мен бухаран беребин. Икетинчи 16 сыл бесин магнекунуттен бу сыл аксани 12 жери сака сиргер сирлган багалар жан аксана сүрбе икетинчи 505 кийгатан неспиз. Отчук изайвлине бербит. Олар эри барта урбу топу курдук. Арынан сыянын агыны ыктабыт курдук топ сагай болбатак. 4-чи 375 гражданин бей багат түнөн сайыбылы неттен акастамыт. Арасыз калдыртан сылтан 7-чи 505 агыс кий документи токтотулду бут. 105 кий кене төндүрүлдү бут. Мантан сорого да билин үрөт Десалджер, сорок трон дуга бардара, кетюлен турор, онан кун бүгүн барта агастынча 300-400 кийяка гектар сир сыгыр лан турор. Росси реестрге кийбит. Бу апсы сайлыгына бир биджон аксандырдан отут агас бирген отут эки суатая болар. Мане хатели биджонтан агуан сеттете республика тас субъекттерин локто октора болалар. Республика территориятыгар гектар сири быстыран ылбыттар. Аны туран, бұ гектар сірі кемнәк туған иқтырын сөбейден ғейтігі құрыйдан ақтан санан ағы қайын. Уғы келінге гектар сірі бастанын туран гражданин әбетер юридическе сірі 5 сылы егерлан туған иқтақ ден. Ол кемге бе туғатығар сірін документатан ол кәне қалырын сөп, әбетер уғын кемге арендаға беререк көңіл, манны гражданин кредит кейрен қолыбыра Уху келінге көрілдер 2 бірғаннақ ипотекаға қабылдан гектар сірге жет ұттыр. Көңіл жет ұттыра. Оны сәрге қағайыстыва тәрінен ұрбанын сайынырыргар көрдіүсті ғұслу бет тәрілілер. Уапсайынан 5 сылы егер арас қайынсқалақ суол арылылар гектар сәрі бейділен кейтені юридическе сирейдіғыны чопчы сығылығар туғанан үйінен сайдыған сөп. Бұл әтімігер Россия ұғылыңы федеральны оқырғыттан жон көхіті атшығықтақ ден әрген ұрбан сайдан ұлық жақ социалын экономическе өттінен сайдығы тәтімірейіқтақ ден. Эдуард. Павел Хитнеринген мақтанавын, берені салғывын, бүлі федеральны солғы өрі өті орағанға транспорт күнгілленер ойығын сүйірбет оннаға дере ұлы атынардылар. Ол күді бүгінгіттен үйе бүлі ұлығын кейіне үйе бүлі селенетін анынан, онына нүрболуын күндәді селенетін анынан сүйірбет оннаға дере ойықта техникасы джен сөп. Сопардыры өрі өті орағанға транспорт күнгілленер ұяғынығар болғымтыны ұрарға сүйбелейдер. Бүгіндерге аммаға нелек бағылықтыргар депутаттыргар онна орион себетін депутаттыргар аналлақ бейіне салайыны бопростыргар үйректтәйін ұтылынны. Терәйін ел түмен сударсыны мұннях бейіне салайыны департамені онна аммалуғын депутаттарын себетін көгіләңдерінен терілінні. Семинарға бейіне салайыны үбіләйін еннеке сайды тұлы әлбәк бопрост көрілінні. Күнікке саңаргар куяр сетімінің республика 5 министерстелер күттілақ семинар практикум ұтылынны. Ама бұтылығығығыр қандым бігі үсі әбі бюджеттін тағынан өп қаржы ағаламыд, қайда қынамыд бігі үсі ұлыс бұлысы сайдырын тұғығырден рас бұпростыр әлбәқтір. Бүгін жеп әлі табылындағына атын ұлыстырға мемандық жыбу оңғылуға ден барманды сөбелігін ұлырып. Горны ұлығығар нәйленіне жарықтақ болуыта болғымта кейінігер тұрар. Ол түмігер үләті соуынан ұчокқа тұрар кияқсаны ағы ябыд. Салғы Аделена Атастыроваға тылы беребін. Дарабыларын әйге ғорнай ұлғыттан сонынары көрағыд. Ұлы сүрдінен бүгінгі күнге 600-тен тақса сүрінен 35-тер ғардылы састақ жан үләте соқтар ұчоттар ғартуралар. Енекі сылларда ағартыңнен көрдіққа үләте соқтар ұчоттар ғартура атчақ саана атчабыта бәлетінер. Ғорнайдағын әйлене жарықтақ болудың кейнінің өбі ел тұғығын үскейі сүрбе бір арасидаға үйренілер. Олықтақ жан ғазасылесар ғағынан үлелер, қачолынай операттара, закройшик, повар, белас соппара, машинист, эскаватора, электрос ғазасварши күрдік иделері бағылан үлелер қықтанылар. Кейі барыта қорыққа баран үйренер қығасу оқ, оның сеттерін ұлыспытығар үйрек кендерінің ғаран үреттері ениматын әме туханауыд. Бұйыл ғысқаттың кәлін повары етер 15 кені үйрден бар бұттыра, Бұ білеген ұлыспытығар бар автошколаға бұ категорияға соппар дәтігер үреттері әйін түміктенен әрір. Бұ күндерге бәржігісті аққа 12 үлеті суақ әдәрет жат сударысыбындай тосқал чәршетінен соппар дәтігер бұр басқа үйерінен түмік тұрғытуыларын астылар. Бұ сылға
центр занятости нянга ике группа нацилата юртебит. Б онна из категорияга, б категорияга ике юрнеллер, из категорияга балтара ый. Балтырай, тоғы дейтер боллағына бұ категориялақтар әрі үйренеділер ұсқа. Андрей Леонов 2 сылда ата Горнайдағы жырықтақ болуытын кейінегер ұчоққы тұрбыта. Бұ кем ұстатығар бұстақ үлелерге үлелен кәлі. Бұйыл кейіндіңі соппар едетігер үйренен білеген едетін толырыт бағала атағына салғы үлелер қықтанна. Экзамен тұттардым, правауыныламын хоппар үлетігер кейден үлелем. Эдер Джон үлені кетен олыр баққа судар спаттан көрілілер көмі қарчыннан туғанан бәй жылатын арынығылара үксүйір. Бағайыр үгіс өттілері өңіні оңыру қайысқатығар ұлсанлар бұ кәміне сүрбәтчә саңа предприниматель үлелілер. Әге Горнай Луғығарын әлене жарықтақ болу тұғар байылғы жылға ұтылы бұт үлені қамнағы білістігейд, олу солуғын әнекетін да білгенлері тұрық бұт. Нюрболуғын күндәді нәхілегер саңа сылы көрсе ұңыр астыр станция таңылылан үліға кейді. Күнге бейін көбеметр кімталақ станцияны бүгін үріліқтік арайдылар. Беге Нюрбата Аустыр біліқпет салгыр. Саңа ұңыр астыр станция сұққаға бейін көп кімталақ. Бұ станция санпенит дәбілігер әппеттергіна иәрге жүрелік ұның ұрастыр болуға. Әбейек кәлір көліне фондарттан үбіленді. Бәлітен әттіқа республика аға бағылыға тағар бұтығыр ағырылығы ұран 2-тіңші сүйірбәт өт сылғадері Нюрбал ұғын барын әректергер маннық станциялар тұруақтара. Чолан биеге илдархамытгар Асе Сергеевич Николаевка онна республика правительствтер дерин макталбын тердебин моманны программа биге жон тугар үлелгеден атон гын алыбыт онна тон бу 2-тинчи хүбөт сылгадылы биге бүлү онна марка эбебит кытылыр олор нелеп бумутун барытын расуна качыктакпыт үле билен күскө күргөнмөктүк барда саңа уны растыр станция үлелгеге толору белем турар манеулалдарга кристалл терилте хылыста билеген у анал лабораторияга анализдан асылжар. Бойы сүйірбебес жығылатығар анализ түміктері берін нәқтарына үліға көңіл кәлігіна күндәділік тоқтыра ұраста мұтығын ехер болықтыра. Барындан жығына бұтын балтыралық көбай күндік атылық тақпыт. Кәлен бәдерәті көрергі күндіңтен кәлен күттан барылдар, Розлифтан. Одына ол ханға бада ербіттері, ол баданнан әмені әлене тақатықта. Бұ станцияға ұны өрістен бейтір көлттен іспес техниканан ағалан ұрастыр болықтары. Кехіберерден манына түйінлері күністері кехівілелгері надады соқ. Маны ахан уат барар түгенігер станцияға дизель генератор тұрар. Оттан ұрастамутуыны нәхіленеға тедірге бұ өрілі әкінге іккіз білігінің ұрастамутуыны тахарған аллақ саңа массығына күліхін нәхілек жағалтатығар тұрттардылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидение, Нюрба. Үрделі сақы ұрғатының соғытық береметі 94-дес күнігер Сұруны Моллуан атынан оперуынна балет сударсына театрға тұттарылығы. Эстрада чағылқай ұрғаттыр онына саңа аттыр сыл ұстата Джон Бегеревлін ұлбыт ұрғаларын бәліқтектірі. Джөрекі яғы күттіқтірі Киджа, Варя Ларионова, Степан Афанасьев, Василий Еремеев, Розалина Файрушина, Сахамин, Дайы, Эрчим, Ника, Сахая, Байбал, Амикан, Сарын онна датыттыр. Бастың ұрғыта атын кемыларын бөйрекі әбілеккіт. Билеттері tsrus.com сайтқа туймада аты әрген кейініттен онна Курат театрдарын касылырттан атылығын. Жекускайга тына қарияна атыланы сағалатылар ол көдіг екут лес ресурс тіліктенам мәңа қаңылы сұлыстырттан қария бес маңыны бұған ағылан көрі толықты ақтұрғар анан атыға тағырды Иван Яковлев сылғын. Қоры толықтауғы Татьяна Сақалова бұйыл саңа жылғы тына қарияны тұрорар бағата бағаян екут лес ресурс тәрілті атылырын істен ұлак әлбет. Әбейтін оғы сағының нұлубат өте өйдебілі санатын үйе қайы тұтан Татьяна бүгін баға санатын толырды. Мое поколение, по крайней мере, выросло, когда было больше природы, больше зелени, вот этого запаха, и хочется хотя бы в Новый год ее почувствовать. Поэтому вот я решила свою мечту, свою сказку хотя бы в Новый год сделать и приобрести живую елку. Саңа жыл маңылақ маған екут лес ресурс тәрілті намтан мәңі қаңыластан бұғана қалбыт. Үйінер саңа жылға тәрілті кетіншаттан тақса сарғылақ саңа жыл сүрін бәлетін батырар бұланнақ. Бұ мәңі қаңыластан кәлбе қариялар бұқырды қыстанан тұралылар, онтон сотору кәмінен өссе әбей таатта чешімағыттан қариялары, оны сәрге алдын ұлығыттан болбұқтал абайларын ағалалылары бұланнанар. Оттан жон сөзге оғыс астырын үті өйді бүлін әргетәрі жейін қария дұрғыл сұтынан толырару тұна қарияны тұр оралылар әбет. Маңна бәс масығыныты 5 мәйіқтан оттан қария 7 мәйіқтан сағаланар. Кемірі бәйт алар 5
диаги дана катанаго госпулар туга. Хоруктор булана харияне талалар кырхывай ден. Оттон тына кария бес өр турарын эниттен жон серге расниман тобулар сорок көндөрү уга сорок анал эми кутан күө кария үйетин ухатар. Инча кумакты бәтер үйнен така чожо кытай саңа жылдыр дөлөсө турун хаткен. Оны була колабыр уутугар булланы уутука. Тете. Аспирин да кутокка сахарда у таким хада такой дурна. Билгин тына кария нугар искусственна ёлканы кота тороралар. Оннугар дугерери тына кария дыргылсыта саңа жыл киетин ураты тынан солтатын ситерен береган. Иван Яковлев, Семен Семенов, Сахат телевидениете, Жукускай. Салгы Изо Анализа ден сериалы көрүң, әтенге булуң көрсөк әдерим.